Terus nyata nggih kula saking dalem gak ada niat nerangno niki. Pun niku kula niat. Kula kan sakniki dinten Senin. Senin. Kula niku pun sekitar 3 tahun lebih. Langkung mungkin lebih. Niku nyari kitab-kitab sing nerangno fadhil itu sujud. Sing utamanipun nggih kitab Ithaf. Kitab Ithaf itu sarahipun kitab Ihya. Kula nu bolak-balik matur ngeten di mana-mana. Nak nyejarano wong saleh iku sing ngomong iku wong saleh. Senajan to ngomong ora saleh iku yo kadang ana benere, tapi nak iso nyejarano wong saleh iku sing ngendikan ya tiyang ngomong. Misalnya contoh gampang ngeten. Orang nyifati Rasulullah itu kalau orang-orang tertentu yang senang pemerintahan, Nabi jadi presiden Medina. Terus yang senang militer jadi Nabi itu panglima militer. Yang senang dagang Nabi itu pedagang ulung cakap. Pokoknya kena riwayatnya Antonio Sapi'i Nabi pedagang. Nak sing ahli militer Nabi itu panglima terus. Nak sing politikus Nabi itu presiden Medina. Nak sing tukang perjanjian Nabi itu yang bikin piagam. Jadi semuanya sauling ini kabeh wong bersoleh ya niate apik insyaallah ya. Senajan to bener ya kadang pas, kadang nyerempet, kadang rontok, pokoknya sementing husnudzon niate udah napa? Tapi saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi ya. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Enggak mungkin ulama menentang. Ciri khas seorang nabi dan orang mukmin dan orang soleh itu sujud. Sehingga ada surat apa? Sajadah. Karena sujud ini yang kita bawa ila yaumil qiyamah. Somben, kowe iku ora dihisab pangeran perkara dekat presiden apa ndak, dekat menteri apa ndak. Ukurane pangeranmu bathukmu iku tau sujud to. Sujude iku legal tak ilegal. Nganggo carane ulama, nganggo carane mergo sing ana ning Quran si ma'un fi wujuhihim min asaris. Lalu kalau suwon jenengan kok aja bangga mergo partai politik menang mboten. Itu yo variasi urip butuh kemenangan. Banggalah dengan apa Lalu kula niku bolak-balik matur. Saya senang Habib saya itu bukan hanya karena beliau Habib. Oke, karena itu saya senang karena dzurriyyah Rasulullah. Tapi lebih dari itu karena beliau itu melantungkan syair-syairnya orang-orang sufi dulu. Saya itu punya dokumen banyak Diwanus Syafi'i, syairnya orang-orang soleh. Itu termasuk yang alhamdulillah dipopulerkan oleh Habib saya. Misalnya begini ya, beliau nifati Nabi itu kelihatan sekali kalau itu masih orisinil. Yaitu yang saya ulang-ulang lagi, misalnya dalam lagu itu laula kaya zinatal wujudi ma tofaisi wala wujudi itu wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andaikan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya itu ndak pernah nyanyi-nyanyi. Taronom itu nyanyi-nyanyi kecil. Saya ndak pernah mengasiki saat sujud. Jadi dulu yang namanya sahabat para wali itu mengenang ajaran Nabi apa? Ajaran di mana kita menjadi asik dengan apa? Sujud. Sekarang enggak, Nabi itu diceritakan partai politik itu kemenangan politiknya saja. Dan itu menjadi kemerungsung. Tapi itu baik, bagaimanapun kita juga agak siap jadi orang Myanmar, orang mana itu yang kemarin. Mana itu yang orang Myanmar yang usir orang Rohingya. Karena kalau kita kalah secara politik ya repot juga, diusir-usir. Ya sudah harus syukur banyak partai politik Islam. Sing dadekno wong ngaji ra diusir, wong salat ra diusir. Kadang dadekno masjid disimbang duit sosial dan semacam-macam lah. Bulet-bulet sithik tapi sementing aman, apa? Tapi sebetulnya yang lebih dari itu kita harus bangga dengan yang namanya sujud itu harus bangga. Sampai diistilahkan apa? Laula kaya zinatal wujudi ma tobaisi wala wujudi wala taron nam tu apa? Fi sholati wala ruku'i wala. Andaikan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya ini ndak pernah menikmati sujud dan tidak pernah nikmati ruku. Jadi syarat saya sujud itu ora sekedar kowe metek anggota itu mboten, harus ada taronnom, harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga. Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ciri utama umat Nabi ora kok kemenangan politik atau kemenangan dunia betul, tapi tarohum ruk'an sujud. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Paham ya? Bareng Nabi diriwayatno LSM sing liberal. Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak. Diceritakan Nabi perjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Yo kok entuk wae dalil iki. Untuk kondi wae. Kadang yo aku sing wong alim ora roh kok untuk kondi.
Aku yo kadang heran. Kadang takok aku wong. Niku kitab nopo? Mbok ke sekolah ya jare bar. Mergo aku kitabku ya sak foto-foto kok aro. Kono sing kitab cilik kok. Ini penting saya utarakan. Mulane kula teng donya, kula nggih di bojo, nggih syukur, di anak nggih syukur. Tapi aku paling syukur kok kita ditebir napa? Sujud. Mergo iku yang identitas kita. Ya ayyuhalladzina amanu ka'u wasjudu wa'budu rabbakum. Kowe nek iman tenan ciri utamane rukuk, ciri utamane sujud. Saiki mboten. Orang tuh ndak nikmati rukuk dan sujud. Bedino salat tetep ngeluh, di ora di dhuwit utange akeh. Mestinya ketika nganggap sujud itu segala-galanya, ditakdir sujud itu senengnya bukan Nabi itu nak nyifati sujud saking senengnya. Hatta takuna sajdatul wahidah khairan minad dunya wa fiha. Sehingga satu sujud lebih baik dari dunia dan seisinya. Coba sekarang, nanti kamu di akhirat, identitas kamu yang menjadi sah masuk surga itu hanya sujud kamu. Tapi kita sujud itu biasa wae seakan-akan ndak nikmat Allah yang luar biasa untuk duit akeh. Ini kan markai itu. Markai itu, entek oleh markai. Ini apa-apaan? Kan aneh, Allah mengatakan sujud itu spesial, kemudian kita nyifati sujud hal yang biasa. Aneh. Berarti kamu mensifati sesuatu tidak dengan sifat yang diberikan Allah dan Rasul. Allah mensifati sujud itu luar biasa. Mulane kula nu salat iku seneng makmum. Kula nak sujud itu nikmat. Ya sujud itu wis ngene iki. Mulane kula nu yakin, di antara barokahnya Habib saya itu karena melanturkan beberapa syair yang itu mudah itu dibuka ulama sujud. Baik tadi. Laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taronnam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Taronnam itu nyanyi-nyanyi kecil. Manane ora sekedhik ya tentu ndak nyanyi. Ora wis dadutan apa sujud boten. Maksudnya menikmati taronnam itu ora iku sujud rucak-rucak gak jelas. Masyaallah ya kok urip. Kula niku heran. Itu tenang coba. Sekarang sampean lihat surat Fatah yang di akhir. Sifat umatnya Nabi itu apa? Tarohum rukkaan sujud. Orang-orang yang kalau kamu melihat aktivitasnya itu rukkaan, melakukan rukuk sujud. Memang kita punya ambisi politik menguasai Indonesia atau apa? Enggak apa-apa, itu tapi setelah rukuk dan sujud. Bahkan kalaupun kita berpolitik demi supaya rukuk enggak dilarang, sujud dilarang. Semua porosnya demi nopo sujud. Lalu surat Iqra dimulai dan ditutup dengan wasjud. Sekarang enggak. Oh, umat Nabi ngomong fardhu itu sujudnya do pelo. Pelo bisu. Ngomong fardhu itu sujud wis ra iso. Padahal sujud ini yang identitas kita. Kita masuk surga itu karena sujud. Bahkan ketika kita masuk neraka, iku neraka sing rawani iku walam takulin nar atharos sujud. Neraka itu tidak berani makan bekas-bekasnya. Kayak apa kalau yang sujud itu batuk kamu, tangan kamu, dengkul kamu, terus hati kamu, fisik kamu. Mana sujud? Nah cara fikih sujud itu kan sementing anggota itu nempel. Jadi ku napa al-jabha wal yaden wal rukbaten wal qadamen. Berarti itu kan batuk sitok, kira kan telapak loro, dengkul loro terus apa? Delamaan sikil loro. Kemudian ulama ada yang mengatakan harus ma'ata hamulin yasir, sedikit ditekan. Ukurane nganti ngecap ora roh, pokoke niku ukurane ku ditekan apa? Sedikit. Oke. Tapi sebetulnya kalau kamu fair, itu hanya syarat cara fikih. Nak cara Kanjeng Nabi zaman Sugeng nak sujud nganti gedean. Kulo nek apa? Ya Allah sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhli wa azmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Nabi nak sujud, ya Allah, jasad saya ini sujud kepada Engkau. Disebut semua. Sya'ri rambut saya, asbi sumsum saya. Sajadalaka wajhi wa sam'i karwan ya. Wa basori wa mukhi sumsum saya. Wa asbi sendi-sendi saya. Wa sya'ri rambut saya. Iku nunjukno nek iso ke sujud total. Mari kula suwun iku pentingnya wong saleh disejarahno wong napa? Para habaib sing saleh-saleh nak nyejarahno Nabi itu sejarah bahwa Nabi itu ola kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Mana umpama ora didikane jenengan uripku ora ana gunane. Ma toba aisi uripku ora ana gunane, ora ana enake blas. Wala wujudi wujudku ora ana gunane. Kenapa ora ana gunane? Mergo kula ora iso wala taron nam tu fi sholati wala ruku'i wala sujud.
Tapi kowe ora perlu alim paham koyo ngene ora perlu. Wes sampe joget tok las ra apa-apa. Semete mojo ora paham malah ngaram-ngaramno bid'ah. Ku coba kecangkemane. Tapi kula pastikan, tapi nanti kalau orang soleh gak diriwayatkan orang soleh, sing dilihat ya sisi-sisi yang tidak khasnya kesalian itu. Harus saja misalnya gini, Mbak Hamid Pasuruan soleh, Mbak Mun soleh, Mbak Dola Barwani soleh, di sejarah orang rapati soleh, tamu nih apa? Diterima semua pihak. Mulane uripe kepengen, mesti ngono ora nyejarah. Tapi nak sing sejarah orang soleh, keselah ketemulan. Walim iso maca kitab takrib, istiqomah maca ihya. Lah kula nak kenal Mbah Hamid ngene misalane Mbah kula. Santri-santrine sing saleh nyetan, Mbah Hamid sing ora tau karek iku salat tahajud, nak duha ning kene, senengane maca burda. Bapak kenangane senengane dijak ning kamar dijak ngaji tafsir. Ya mesti seputar kesalehan. Diceritakno wong rapati saleh kebesaran, pamune wae. Uang beruang loro pejabat. Sopo wae. Wae top. Top ku marane tamune. Nah ngono ae presiden, menteri, gubernur tamune. Artis itu tamune. Makanya kalau kepengen so, sejarahnya orang soleh itu orang soleh harus ikut ngomong biar tahu sejarah khasnya antar orang apa. Termasuk tadi nyifati Nabi itu laula kan ya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron lamtu fi sholati wala ruku'i. Anak kula Hasan tasbihah terus anak kula sing cilik jenenge Milan. Niku kula kan ngapalno sak nazuman Imam Syafi'i. Padahal iki alif ya alhamdulillah do apa. Imam Syafi'i iku rumangsa Imam Syafi'i mu ahli fikih kok sampeyan niku mboten dhekne yo ahli tasawuf ahli hakikat. Niku nazuman sing kula kan ngapalno niku Imam Syafi'i niku. Laqad manan ta'ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahul alai wal qudusi. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Ya Allah, sungguh nikmat Engkau itu besar karena Engkau memberikan aku satu kenikmatan. Di mana kenikmatan itu saya tahu bahwa Engkau adalah Dzul Ala'i wal Qudusi, zat pemberi nikmat dan yang suci. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati, kula niku turu ora tau molak-malik awakku. Ora tau molek corong Jawa. Illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi, kecuali saya ingat Engkau di antara nafas-nafasku ini. Orang soleh meriwayatkan kesalian. Jadi wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafas. Jadi tapi enggak, sekarang agama itu diceritakan orang-orang yang gila politik, gila kekuasaan. Kita harus kuat. Ya bagus, kita juga enggak ingin ngalami kayak Rohingya, paham ya? Makanya yang soleh-soleh pun jangan anti politik, goblok ya anti politik. Gobloknya tadi, gue misalnya ramal politik, sing kuasa orang-orang non muslim, tong fasik, terus sholat dilarang, pengajian dilarang. Lo tenan, kalau ketua partai-partai politik, cara kan YouTube, kalau bukan, biar no gunanya. Tapi nak kon iman ragilem, bodoh ini bolak-balik. Tapi kita harus hormat, biar menjadikan Islam itu di Indonesia gak dilarang-larang, gak dikuyo-kuyo, karena penguasanya adalah orang apa? Tapi bodoh, gue imani teman-teman bodoh ini ya. Bolak-balik, gue swataim, roh, pokoknya. Makanya ini penting sekali. Makanya saya kemarin itu seneng banget sampai surat sajdah. Ngaji kita adalah ditetir sampai surat apa? Sajdah. Di mana surat ini mengatakan innama yu'minu bi ayatinal ladzina idza tubiru biha kharru sujud. Orang-orang mukmin sejati adalah orang ketika dibacakan ayat Allah itu langsung napa? Tentu sujud ini bisa sujud fisik kayak kita pas sholat, termasuk bisa sujud pikiran, sujud hati, sujud macam. Karena kajian Nabi kadang-kadang nak sujud itu rapa mau muni subhana rabbiyal a'la dan apa sajada laka wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa 'asbi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadri. Jadi rambut wis disebut karena rambut kita ini juga hidup. Wong iso modot, paham kan? Iso priting barang. Kowe iku bali lho ora kok sujud mergo. Nabi ku pirsa sujude napa? Rambut. Paham? Tapi kita sujud ya Allah, meneh traweh sing ono sing 8 menit. Iku kadang. Iku hakikat ngawur. Mbok gedhinge iku kiai, mbok dukung apa-apa. Tapi wong sing makome ngene iku nek iso ijo dadi imam. Kalau nanti wonten cerita teng daerah kula, wong saleh alim dadi imam. Imam Jumatan. Bareng sujud lali. Wah, wong ngenteni itu diarani mati ra mati. Akhire muridé dudul kuwi. Mbah sampun. Batal sak Jumatan. Semenjak itu dia mengundurkan diri dari imam kok. Tapi gue kan gak ngarah sujud kan.
Ada wong nak sholat, itu aja nganggo makome sinten, wong kuat. Dan sarah pulau tiang-tiang nak sholat ngimami yang nganggo makom sing adna, dindekno makome. Lah engko nak pas bengi-bengi tahajud nganggo makom kelas A. Kali sholat itu selalu masyhur. Sama tak ceritani sholatnya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak sholat. Kanjeng Nabi nak sholat itu Aisyah turun ning arepe. Ya matang-matang. Ayo Aisyah. Mulai bolak-balik matur, Nabi ku ora digon salat kok kowe ora. Nek kowe kan digon salat tapi ora tau salat. Nabi ku digon salat. Gon turu niku gon sare ku digon salat. Aisyah sare teng mriku. Masyhur riwayat Mukhadri iso kae. Jare Aisyah. Oh Nabi nak ngadeg suwe tak sembujuk sikil ku tak jelonjorno. Mergo Nabi nak sujud apa nak ngadeg iku suwe. Oh minimal 200 ayat. Kulhu mau berapa ayat? Ngono cek nangis. Fama marra min ayati adzabin illa sta'adza minhu wala marra bi ayati maghfiratin illa istaghfar wa ma marra bi ayati tasbihin illa sabbah wala bi ayati tahmidin illa hamada wala bi ayati takbirin illa kabbar. Setiap lewat ayat tasbih dia baca tasbih. Setiap lewat ayat istighfar dia membaca tasbih. Misalnya sabbihisma rabbikal a'la subhanallah subhanaka ya Allah. Mau pas maca ayat intu adzibhum fa inna ibadu ya Allah lakal hamdu wa lakal mulku ya Allah wa ma'fuan nangis. Berarti Aisyah ngerti paling suwe tak todoro sikil. Barang kok ape sujud lagi sikilku tak tarik, tak pengkeretno. Mulane jare ka'annahu lam ya'rifna qat. Nabi itu ketika ndak salat itu teman kita. Tapi nek wis salat seakan-akan ndak kenal kita. Sampai sahabat itu bingung, Nabi ke sholat di masjid, sahabat nyun sewu sing sok kenal sok parah. Nabi itu iya talawan, wajahnya rubah kabeh. Karena ulam yarif Nabi itu tidak kenal kita kalau mau sholat. Saking hebatnya mau sowan Allah Subhanahu. Tapi setelah sholat baru Nabi happy. Dan Nabi itu rindu sholat. Masyhur itu Nabi kalau banyak masalah itu sampai takut-takut Aisyah. Ya Aisyah Bilal kok gak rene-rene. Maksudnya komat atau azan. Ketika Bilal teko, sopan ya Bilal, arifna bis sholat, arifna bis sholat, masyhur. Arif ngeke istirahat atau siro Bilal nak kita bis. Ayo Bilal aku nak istirahat no nganggo sholat. Jadi Nabi yang berserah dunia sumpah. Ibu istirahatnya ibu sholat. Mulai sebut waktu rotu ini bis sholat tenangnya hatiku. Nah kok terus dia umat aja main di dua itu umat apa? Ya umat sing kumat. Ya itu jawaban umat sing kumat. Lah ya meskipun kira iso nglakoni, tapi tak critakno nek wong saleh iku disejarahno wong saleh. Ben ijek sambung. Dan saiki Rasulullah itu sayyidus sholihin. Sayyidus sholihin sing diceritakno Quran sifate umat itu tarahum rubban sujud. Saiki umat sifate tarahum yatubunal mal wa yatubuna kadza yatubunal jah wa riyasah. Jadi sampeyan cara umpama Quran kok iso dikarang sifatmu ora tarahum rukaan sujud sifat. Umate ngalor ngidul golek duwe. Kowe seneng disifati ngono. Gak seneng. Karena kalau suwun ngaji surat sajidan iki kula umpama pantes untuk Pak Rumanto tak nulis sapi. Mergo syukuran surat napa suci. Tapi kok kowe syukur perkara mangan sapi ku yo elek. Wong ngaji kok syukur perkara nyembelih apa? Sapi. Mulane ra usah. Kulo nu khatam kiai kampe disyukuri, nganti saiki ora disyukuri. Tangan-tangan yo bener ra disyukuri. Ben syukure mergo khatam hitam ora perkara nyembelih. Tapi insyaallah kuat asline kuat. Kamu ora kuat sak menaki urunan 5.000 cukup. Boleh sapi kuru ampun. Terus sapi sing wis kesemper. Tapi kulo suwun ya, mulane kulo suwun aja geman mengabaikan sejarah versi wong saleh. Masuk versi ya tiang-tiang saleh. Saking kalangan habaib, sing kalangan ulama. Pokoknya tiang-tiang nopo saleh itu khas. Cara seneng Nabi itu khas. Kowe iso nyifati Nabi kayak tadi. Laula kaya zinatal wujudi mato ba'isi wala wujudi wala taron namtu fi sholati. Jajal kanjeng Nabi versi wong-wong politikus malah diser. Nabi itu pemersatu pan Arab. Dulu Arab itu gini-gini. Setelah ada Nabi, iku ya sifatnya Nabi. Tapi kowe apa mbok omah ngomongno kowe sujud ora iso ngomong ndok ndi. Pertama Iqra turun ya wajud. Itu variasi-variasi setelah ada kekuatan politik, ono variasi-variasi sifat-sifat Nabi yang datang kemudian. Ya, tapi sifat permanennya ya wajud. Paham termasuk? Paham tenan to? Paham, alhamdulillah. Soalnya nak ora paham ya mbok paham. Kenyenengno guru. Kenyenengno guru iki, Pak. Pokoke eling-eling surat
Hatta nggih sing akhir napa? Tarahum rukaan sujud. Walahum lan ora ana te wong akeh yung garuna dikek tempo sapa wong akeh. Yum haluna tegese dikek tempo sapa wong akeh li taubatin kron tobat au ma'diratin utawa ngekeki alasan. Fa'arid mongko mengo sira anu sanging kufar wan tadi lan ngenteni anu sira. Misale indalal azab ing durung siksa lan kufar. Innahum satana wong kafir ya muntaziruna ngenteni sapa wong kafir. Bika ing sira wong kafir ngenteni misale hadis tamoten ing terjadine kematian atau anyare kematian au qatin utawa terjadine pembunuhan. Kanjeng Nabi yo ngenteni terjadine adab ning wong kafir, tapi wong kafir yo ngenteni arep-arep Nabi kena masalah. Nak Nabi kena masalah pas tarikuna mongko iso istirahat sapa wong kafir mingkat sing isi. Dadi intine ngene, kowe kok seneng wong kafir piye? Wong kafir ngenteni kowe duwe masalah kok mbok seneng. Ya mereka berharap kita punya problem gitu. Walau tawi iki kok bilal ambis dengan perintah kita lin lan merangi wong. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi.